Нюрбалуху на канане гриветен трюттех саха АССР ван РСФСР осколаларын үтюлях учутала Петр Егоров бұйыл сүйесі бүліддех салан. Үтю атым нұллубат, үтік учуталарын сырдық атыгар, бир дүділақтар бүкіндерге тірехін үттілар. Бұл Нюрбарайонын аканан әлігер Сақа АССР онна РСФСР осколларын үтелек учутала Петр Сафронович Егоров салынан білдерілі бітті. Бұл чәрчетінен ұтықтыр бір дайдылақтырын үрдік атығар сүгірген аканалық тақтыра үгіз тәрәхінлері ұталар. Бір маннық өрілек түгеннен мақтал әйеқа учутал кеге қаден кене қанам мұцкевер ағылды та онна кенеге сүріқтін де болы. Учутал әйеқа мақтанан ден скевері ағылдығар бар жомытын барытының рамыт бірағынып татыбыт. Бүгінгі бұл чәмелікей күнгі бігеқа барбытығар сүрдігінен сүжая тұрар бұл бігеге ұшыт олбыт, ағата барыс бұт Петр Сафронович Егоров кәрейі. Петр Егоров 12-ға амарақ ағата, кене қолары бары өріқтәк үліхет жан болан білігін түрәбі дойдыларғар бәйлерін қылаттырын келері тұралылар. Бұйылғы үбілейдәк сылынын себәстен ағаларын өретедер бүйіз тұруран өрілі арыйдылар. Аға бұт ата, ұмнұллы бат, біле өсқағана бар өте кеху үші ағалар ден, бір бастықыта бәтін ұлығы, үккеге кені өреппіт, іппіт ағаларын ұлықтыра, ұн үшіға кені ата, үхіз көлінаға ақтылла тұрар әді. Сақа АССР онлы РСФСР осколларын үтелағы чутыла Петр Егоров бұйыл сүйіз үбірейдәк сылғыр анаммыт тәрәхіндер салған алылар. Алена Торықова, Геннадий Матвеев, Сақа телебедениеті, Нюрба.